Hello Humana, hoy te voy a hablar de dos de mis productos favoritos para hacer prepú hidratante. Estas dos ampollas las puedes conseguir en cualquier supermercado. La botulina capilar es una ampolla que al ser mezclada en agua se convierte en un acondicionador que aporta iluminación y brillo, volumen, controla el frizz y fortalece la fibra capilar. La ampolla Nice and Gloss no necesita ser diluida en agua, la puedes mezclar con mascarilla para prepú o usarla directamente en el cabello frotándola en las palmas de tus manos y aplicándola de medios a punta. La Nice and Gloss es un acondicionador profundo que fortalece la hebra. La botulina tiene un costo de 125 pesos y la Nice and Gloss de 83 pesos. Nos vemos.